croeso i Prynhawn Da. Mae gyda ni eitem arbennig ar eich cyfer chi heddiw. Cip tu ôl i'r llen ar y 3 gŵr doeth yn cael ei gwisgoedd bespoke. Draw i ti yn Erin. Wel, chi'n edrych yn smart iawn. Fedwch mwy am eich gwisgoedd chi, please. Pwy'n am Erin? Margaret. Margaret David. Margaret Hillary. O, di jyst yn mynd i gyfle i chwilio am blentyn newydd. I roi presant, air, ffys a myr. Pob lwc ar eich taith. Fyddai chi'n rhoi can i fi cyn i fi. Wel, wrth gwrs yn neud yn fach. Mae canwch ai fi. Tri gwrdoedd yn teithio'n fri, bob un ar gefn ei gamau, ond rhaid am hun dawen. Tri gwrdoedd yn teithio'n fri, dilys i'r y Bethlehem. Air a ffys a myr yn roed, yw hwn sydd wedi geni, yw hwn sydd wedi denu. Teithio nawr o'i dwyr am fydd, dilys i'r y Bethlehem. Go, bro! Diolch yn fawr iawn. Dillad bendigedig. Fydden nhw'n smart iawn ar eu taith nawr.